Bikin slime dari clay? Yuk lah mari kita coba. Jadi kemarin ada yang request buat bikin slime. Tapi sebenarnya aku tuh gak bisa bikin slime guys. Terus ada yang kasih tutorial cara bikin slime dari clay. Ya udah marilah kita coba. Pertama-tama kita tambahkan sedikit air untuk mengaktifkan kekuatan tersembunyi dari clay ini. Lalu kita tambahkan sabun cair. Di sini aku pakai sabun bayi untuk buat claynya jadi slime. Aku yakin banget kalau slime ini bakal jadi yang paling keren sejagat raya. Dan ini kita kasih lotion untuk memberikan kelembapan ekstra. Wah, kok malah jadi kayak bubur ya? Ini udah diaduk-aduk lama banget, tapi tetap encer gini. Kayaknya resep slimeku ada yang salah deh.